Buena gente, ¿cómo andan? Estamos acá en un nuevo video y vamos a hacer un reto que la verdad es un lenguaje simple, así que es fácil de entender. Es en Scratch, un juego de carreras, dos desarrolladores en turnos de alrededor de entre 20 y 30 minutos, normalmente 20 y sin contacto. ¿Qué más quieren pedir? Nada más. Así que vamos al video. Buenas, yo soy Machek, el primero de los dos desarrolladores que vas a ver en este video. Y bueno, hoy toca un juego de carreras en Scratch. Así que estuve antes de esto, como sabía que iba a ser el primer desarrollador de este juego, decidí buscar una foto de un Fórmula 1, porque cuando pienso en carreras, ¿en qué pienso yo? En Fórmula 1. Así que decidí buscar una foto para ya poder tener un personaje ya medio hecho. Así que nada, vamos a crearlo ya. Voy a programar el movimiento del auto, ¿tá? Para que cuando le llegue a mi compañero ya tenga más o menos eso hecho, ¿tá? Uno, vamos a probar. Y vamos a poner repetir por siempre para que no cambie nada. Y ahora, bien, algo así, ¿no? Entonces, ahí se ve mejor. 2 veces 2. Bien. Y vamos a hacer distintos disfraces. Esto vamos a poner Pointing Direction 180. Y cuando apretemos la W, ahí va. Entonces vamos a poner así. Está bueno, está quedando bien. Ahora, -3. Bien, ahora, el movimiento está hecho. Ok, eso es un bug, por ejemplo. Ver que el auto cambia así, ¿está? Pero se entiende ya. 3, vamos a poner. Y la cuestión ahora es solucionar esto, ¿no? Que no pasa así. Cuando gira en diagonal, que no haga esto. Entonces, ¿cómo hacemos eso? Y a ver, quiero intentar a ver esto, si funciona. Bien, eso funcionó. Entonces, si yo hago así, así, así sí, pero si yo hago así, así. Uy, da vueltas ahora. Y ahora debería funcionar perfecto. Mira, ahora sí, ¿no? Uy, pero para. Ok, como verán, la D cambió la animación y es porque. Perfecto. Ahí. Perfecto. Y ahí sí. Ahora. Claro. Y esto hay que repetirlo en todos. Ahora sí. Ahí está. Y no, porque también es esto. Ahí va. Ahora sí. Mira. ¿Está? Yo le cambiaría la velocidad, que es se la cambio así rapidito. Menos 5. Menos 5. Voy a probar cómo se ve con menos 5. Ok. Sí, vamos a cambiarlo todo por menos 5.
Bien, quedó bien. Así que vamos con el siguiente. Vamos a ver qué tal está. Yo confío en él, es bueno programando. ¡Ew! Está fachero el auto. Parece ser un Fórmula 1. Bueno, veo ahí que programó algo. Me parece le gusta mucho el sí, si no. A ver, vamos a probar un poco, a ver si tiene los movimientos. ¡Qué fachero que... No, la verdad, está demasiado bueno, Uy, ok, está. Hay unos errores que se pueden solucionar. Bueno. Yo creo... Voy a hacer... Voy a ponerle volumen al auto cuando está ahí. También voy a hacer el fondo que le falta. Voy a hacer una pista de carreras. No sé si puedo poner otro para hacer... le puedo hacer un cronómetro. Estaría bastante bien. Lo único que hizo fue el movimiento y el personaje. Está bien. Voy a empezar por el fondo. Voy a poner otra banderita más. Acá le quiero poner al lado de él. Primero vamos a hacer que empiece en una dirección. Que empiece... Vamos a poner menos 100. Ir a menos 145. 100. No, podría poner... menos 130. Bueno, vamos a crear el fondo. Vamos a poner... Primero que sea verde el coso. Ok. Acá. Sí, está bien. Ok, me gusta. Fachero. Vamos a hacer copy paste. Quedó ahí. Le voy a poner champion, tío. No, ¿de qué color le hago el champion? Naranja es un buen color, ¿no? Sí. Bueno, ya fue así. Pero tiene que ser... Ok. Champion. Ok. Ahí quedó. No pude programar nada, pero bueno, el diseño, si no iba a faltar diseño. De hecho, este tiene que estar un poco más arriba, ahí. Así, guardamos ahora y se lo pasamos a Macheck.
Bueno, gente, estamos de vuelta. Esta va a ser mi última vez que voy a entrar en este proyecto antes de ver el resultado final. Así que bueno, ya estamos viendo cositas nuevas. Se ve que Ciro nos hizo el mapa. Mirá. Che, me gusta lo que veo, me gusta lo que veo. Así que entonces si lo probamos, podemos manejar por el mapa. Muy bueno, me gusta. Así que yo lo que tengo pensado entonces es hacer en sí la carrera, ¿tá? ¿Cómo vamos a hacer la carrera? Vamos a hacerlo de la siguiente manera. Vamos a poner... Vieron que el auto, bueno, por acá se ve que se puede ir, ¿tá? Entonces me gustaría ver este mapa, a ver cómo está hecho. Ah, se preocupó por hacerlo todito. Qué bueno, la verdad. Muy bueno. Hizo por cada cosa. Increíble. La verdad. Estoy... Me encantó, me encanta. No, la verdad, me gusta mucho. Bueno, dale. Ya pasó un minuto. Y esto, el tiempo es oro. Lo único que quiero cambiar en el mapa es que... para que sea un poco más frenético. Vamos a modificar esto, cambiarlo a verde, que es el pasto. Sería el pasto, no sé. Él probablemente haya dicho que es otra cosa, pero yo no vi lo que hizo él, así que... A ver, no. Sí, así quedó, ¿está? Entonces esto ahora ya va mejor, ¿no? El auto lo voy a hacer más chiquito, evidentemente. 15. Es válido 15, ¿no? A ver, epa. Sí, 15. ¿Ah? 15. Y vamos a poner que cuando toque lo verde, vamos a arrancar a hacer la carrera, ¿tá? ¿Qué vamos a hacer primero? Me gustaría hacer, me gustaría duplicar esto. F1, bueno, está F2. Vamos a ponerle F2 de nombre. Aunque no es de Fórmula 2, pero tenemos acá los dos autitos, ¿está? ¿Qué le voy a hacer a F2 para que se distinga o algo? Y tenemos nuestro nuevo Fórmula 1. A ver. Esto así. Y listo, vamos a dejarlo así. Bien. Vamos, dale. Me da igual que no tenga textura, ya es como para que mismo haya un segundo personaje. Bueno, a partir de acá contó un segundo y arranco a hablar de vuelta. Bueno, listo, ya hicimos el cambio necesario, o sea, con las flechitas puedo manejar uno y con el otro puedo manejar el otro y van separados, que eso está bueno. Capaz que le subo la velocidad, pero no sé. No lo veo mucho. Y lo que sí haría es mínimo intentar hacer que se pueda subir la velocidad de alguna manera, etc. ¿Cómo voy a hacer eso? No lo sé. No, sí lo sé. Espera, primero vamos a hacer lo que venía pensado hacer, que es el if, por así decirlo. Y técnicamente entonces debería ser que ahora si yo toco, si no estoy tocando, ok, bien. Oh, sí, volvemos. Entonces esto está bueno para jugar carrera. Bien. Menos 90.
Perfecto. Y ahora ponemos go y deberían arrancar los dos al mismo tiempo. Perfecto. Entonces, ¿qué voy a hacer ahora? Una línea de meta, rapidísimo. Esto lo tengo que hacer hiper rápido. Vamos a crear un nuevo personaje. Esto se nos enseña así, hiper rápido. Paint, ¿no? Bien. Bien, perfecto. Ahora, si no estoy mal, debería... No me parece como que lo toque. Esto sigue. Ah, no, pero... Ahora voy a dar la vuelta. A ver. Y voy a hacer... voy a hacer así. Y no me cuenta la vuelta. Y no sé bien por qué es. Ah, porque para. Touch in F2. Change vueltas 1 by 1. A ver, para. Bueno, vamos a probar. ¿Está? ¿Cuántas vueltas? 5, ponele. ¿Está? Entonces, si yo hago así. ¿Qué? ¡Ay, Dios! Acabo de hacer 39.000 vueltas. No, 3.919 vueltas. Supongo que lo solucionará Ciro. Pero vamos a vuelta, ¿verdad? ¿Cuántas vueltas va a durar la carrera? 5. Vamos a hacerlo sin chocar ahora. Para probar mínimo el contado de vueltas. A ver, ahí. Bien. Ahí. Y ahí. Pasan cosas, Pasan cosas porque como que tiene que reaccionar rapidísimo. Y para. Entonces, ¿qué vamos a hacer? Vamos a hacer esperar un segundo acá. Esperar 0.5. Duplicate. Y listo. Bueno, liquidamos. Última prueba. A ver. Y liquidamos, creo, Y ahora le tocará a Ciro una última vez. Y listo. Solucionamos el bug. Y nos vemos ya con el juego liquidado. Vamos a ver qué sale de esto. Así que nos vemos. Estoy acá de vuelta por segunda vez y última vez. Soy yo el que va a terminar el juego de carreras. Que yo lo dejé fachero, pero no estoy seguro bien de mi diseño. Capaz que voy a cambiar algo. Vamos a ver si esta vez puedo programar. Si me dejó algo para programar. Yo no vi absolutamente nada del juego. Y bueno, espero que haya programado. Uy. Ok, el Fórmula 1. Lo que veo ahí es gracias, me gustó porque yo creo lo había dejado celeste si no mal recuerdo. Puso 2 variables. Bueno, no importa. Vamos a probarlo acá. Iniciamos. Esto está mal. Tenemos que hacer que las variables vuelvan a 0. ¿Cuántas vueltas va a durar la carrera? Ah, mirá vos, está bueno eso. Vamos a poner 4. No, sí, vamos a poner 4.
Después vamos a ver los bugs. Está. Se mueve con las flechitas. Si hago ahí. Esto será trampas. Gané. Uy, ay, el bug que acabo de ver. No, y sigue contando. Y a ver acá si toca esto. Está. Hay unos bugs. Hay unos cuantos bugs. Y si hago así. También. Ok. Son unos bugs. Pero se puede solucionar. Y ya solo por curiosidad. Sí, quedan variables. Y si pongo tipo esto. Si hago así. Quiero son infinitas. Sí. Ok, las variables. Hay que solucionar la variable. Pero cuando sea así pone esto. Ahí se vuelve a hacer. Está. Eso está bien entonces. No está. Ahí. Claro. ¿Sabes qué voy a hacer para seleccionado? Vamos a hacer algo muy fácil y sencillo. Vamos a ponerlo de... no puedo poner esa pigmentación. Ahí. Tiene que ser este gris. 0049. Claro, el 0049. 0049. Ahí. Ok. Claro, así sí. A vos te puedo poner de vuelta en... No sé, estabas en 30 creo. Ahí. Ok, está bien. Es más, hasta te puedo poner a vos en 50. Pero mirá, ahora sí. ¿Quién va a chitearlo? Voy a hacer un corte. Ya vuelvo. Estamos de vuelta. Ok, ya solucionamos un problema de una manera muy fácil. Así que me gustó. Entonces vamos a poner esto. Entonces quiero jugar dos vueltas quiero jugar. Entonces vamos acá. Ok. Uy, me fui pero no del todo, así que... Ok. No voy a poner dos vueltas, gané. Voy a poner si tocando straight nada. ¿Por qué debería haber algo? Dos. Entonces vamos acá. Y ahora gané. No, voy a poner que cuando uno diga que ganó, se acabe. Que lo mande a una pantalla que ponga volver a jugar. No vi que tenga otro bug. Me gusta el diseño, así que voy a hacer eso. Lo que sí, en el diseño voy acá a tocarlo un poco. Ahora no me queda mucho tiempo, así que lo que voy a hacer es... Voy a hacer tipo cuando que mande un mensaje. Acá voy a poner enviar un mensaje nuevo. Voy a poner que sea como, no sé, volver a jugar. Volver a jugar. También
lo voy a poner en el F2, voy a poner volver a jugar porque así es la cosa. Así que vamos acá, creo que está por acá, si mal no recuerdo. Ahí está. Así que voy a poner enviar, volver a jugar. ¿Qué va a hacer volver a jugar? Cuando voy a poner una pantalla negro de pintar. Volver a jugar, vamos a poner tipo volver a jugar. Vamos a poner acá que sea carita feliz. Y acá lo vamos a ver. Hay que moverlo. Volver a jugar. Ahí. Y listo. Con esto terminamos. Así que ahora vamos a venir los dos y vamos a ver cómo quedó. Así que bueno. Estamos acá con Ciro. ¿Cómo anda Ciro? Muy emocionado porque veas el juego. ¿Y vos cómo estás? Claro, es verdad, vos ya lo viste, yo también estoy emocionado, pero claro, vos ya lo viste, entonces vos ya sabés en qué terminó este juego, como fuiste el último en modificarlo, así que nada, emocionado por verlo, no sé qué esperar, la verdad, no sé, yo tiré el pique y vos ahí, no sé si lo aprovechaste, no sé si no sé si qué hiciste, yo capaz que espero que hayas corregido algún bug o algo así, y alguna mecánica, no sé, la verdad no tengo ni idea. Así que vamos a verlo, ¿no? Vamos a verlo entera y quiero que reacciones muy honestamente. Si hay algo feo, Wow. decilo. Si hay algo que te parezca God, decilo también. Ahora tengo miedo. O sea, ¿por qué lo habrás dicho? Bueno, no sé, vamos a entrar. Vamos a entrar ya, no puedo más. Así que el resultado final es. A ver. Por ahora una pantalla rosa. Y ahora es una pantalla de. Vamos. A ver. Opa, bueno, atacar ya conozco, ¿no? En esto creo que lo llegué a dejar. ¿Cuántas vueltas va a durar la carrera? Vamos a poner 5, por ejemplo. A ver, movimiento. Bien, está todo igual. A ver, Eso lo hago por dejé, acá. eso no lo toqué. Vi que lo hiciste bien. ¿Y para qué tocar algo que esté bien hecho? Si está bien, no lo toques. Claro. Ojo, pero puede ser que hayas tocado el color de lo que dice Fórmula 1, No, ¿no? no, No estaban violeta antes. no. Ahora Estás me daltónico, van a pero decir. bueno. Probá ahora el bug para atrás. Claro, yo había dejado un bug acá, que di para atrás y contaba puntos, se hacía como 3000 puntos, creo. Mira, Efectivamente. ahora no, Ojo al piojo, A ver, voy a liquidar esto. Una solución muy A ver. brillante. Y Volvé a volví a jugar. jugar. Bien, bueno, me comí un volví a jugar, me parece correcto. Si Igual, a mí muy alguien me bueno, pone muy volver a bueno. jugar. Si a mí alguien me pone volver a jugar con una carita feliz, ¿cómo no volver a jugar? Claro. No, pero la verdad, muy bueno, está muy bueno. Y lo bueno es que es fácil de subirle la velocidad a los cosos para que sea más difícil, etcétera, etcétera. Entonces está. Pero la verdad, a mí me encantó. No sé, a vos. Y ahora hablando en serio, la verdad que es un muy buen juego, o sea, pensá que tipo, no nos tomó un día, la verdad, es un buen juego, un buen reto, la verdad, para mí está bueno, yo que sé, se puede jugar a dos, y normalmente que en carreras así, que hacer la trazada más rápida, por así decirlo, y es muy fácil darse, intentar hacer lo más rápido posible y volver a empezar, así que en mi opinión, para mí quedó bueno. ¿A vos qué te pareció?
Me encantó. Si quieren que pongamos más cosas, coméntenlo. La verdad no duden que podemos seguir este proyecto y podemos hacer mucho más. O sea, pongan lo que quieran que hagamos y intentamos hacer un programando a dos sin hablar con el otro, como este. Y también pongan idea de lo que de que quieran que programemos, el lenguaje que quieran que programemos. Y así vemos y lo hacemos. ¿O no? Sí, podemos. ¿Por qué no? ¿Por ¿Por qué qué no? no? La verdad. Así que bueno, gente, si llegaron hasta acá, hasta esta parte del video, muchas gracias, la verdad. Em, nosotros nos despedimos, así que bueno, denle like, no se olviden, porque así apoyan y se agradece un montón. Así que nada, despedite. Nos vemos en próximos videos. Chao.